Maray na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radio DZGB. Mga barata maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga barata ngunyan para sa aga. Para sa Department of Health, mas maray at mas maigpit na border control kaysa sa pagpapasunod ng travel ban. Tanganing malikayan ang paglakop kan mas nakakaulakit na Delta variant. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na susugsusendang mga eksperto asin pakikipag-uron sa ibang mga opisyales dahil pwedeng ipagbawal ang mga nasyon na apektado kan Delta variant. Sa sinabi na ang Delta variant nasa 92 ng nasyon. Idinugang pamanya na dahil pwedeng isiblag ang Pilipinas sa nasabing mga nasyon. Sa tanawan ni doon na dain na pagdugangan ang mga nasyon na nagpapasunod ng travel ban. Ipinag-order ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga energy officials na resolberan ang rotational brownout sa nasyon. Riyan sinabi kan Presidente matapos ang namatay na power outages sa Luzon. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque, habo ni Presidente Duterte na magkaigwapan ng rotational brownouts. Ipinahayag ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP kay Presidente Duterte na pwede sanang magbakalin kuryente para mamantinir ang estabilidad kan grid. Sinabi man kan NGCP sa Presidente na ang power outages resulta kan kakulangan ng supply nin kuryente. Inaprobaran kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease ang pinahalipot na quarantine period para sa mga biyaherong bakunado na kontra sa COVID-19 hali sa mga nasyon na hababa man ang kaso kansereng na helang. Sa IATF Resolution number 123-C, ipapairaram sa 7 aldaw na quarantine period ang mga bakunado ng biyahero na hali sa green countries, hali sa standard na 10 aldaw na quarantine. Ipinaliwanag ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang mga maabot na biyahero kwalifikado para sa 7 aldaw na facility-based quarantine alagad kaya po na magpairaram sa RT-PCR testing sa ikilamang aldaw kan sa indang quarantine period. Kung maging negatibo sa COVID-19 test, kaya po manggararay na tapuson ang 7 aldaw na quarantine asin kung positibo sunodon ang isolation protocol. Importanteng maamyandaran ng Republic Act No. 9136 o Electric Power Industry Reform Act o EPIRA Law matapos ang mga power outages sa Luzon. Sinabi ni Filipina Rural Electric Cooperatives Association Incorporated o PhilReca Representative Presley de Jesus na nakapalaman sa presenteng bersyon kan ley na solamenteng mga pribadong sektor sa naan pwedeng makapagbugtak nin planta nin kuryente. Gusto rin ng taonin kakayahan ng gobyerno na makapagtindoganin maski 2 planta para mapakusog ang supply nin kuryente asin maiwasan ang pag-itaas kan presyo kaini. Masirbi man ini nga reserve sa oras na kulangon nin supply. Sinabi man ni De Jesus na ang pagbugtak din power plants asin maintenance aday dapat ipasa sa mga tao. May gutman na kinontrakan ng kongresista na ilaog ang mga power plants sa firm contracting sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP dahil ang mga consumer pa man giraray ang madidifisilan. Mantang kontra man sa De Jesus sa planong operasyon giraray kan Bataan Nuclear Power Plant dahil dakulaan magiging gastos para digdi. Miyaras tanto, Bareta hali dyan sa luwas. Nasa linya si Luens Barsena. Luens kamen. Mangiraray ang pagpaisi in mga manlaylay na kapitanes de barangay dikti sa Ligawas Port District area. Tangani na inganya ron ang mga senior citizens na magpapakuna sa COVID-19 vaccine. Ini pagkatapos naman utarang kan DZGB News dikti sa barangay San Roque, Legazpi City na kung saan nanginginot si Kapitan Lito Martinez na nagpapaisi na kung mapapwede i-PM na sa iya via messenger o sa iyang personal number ang pangaran, edad, buda, ang exact address ang mga mapabarakuna, interesadong magpabarakuna, tangani ng mabakunahan sa COVID-19 vaccine. Tusog kaya Martinez, ipinapangapunan niya ang partisipasyon kan mga taga San Roque, tangani ng maging ma-attain o makuha kan barangay ang herd immunity. Tusog kaya Martinez kay po na magpartisipar ngunyan sa gobyerno asin magsunod man giraray sa minimum health protocols tangani ng may veteran ang COVID-19 bako sana sa San Roque kundi maging sa Bilog, Legazpi.
Dagdag na Bareta, ako po, Selby. Mientras tanto, ang mga personang fully vaccinated na sa ibang nasyon na malaugman sa Pilipinas hali sa Green o low-risk country, pwede nang tugutan na magpairaram sa 7 aldaw na quarantine period poon sa aga. Ang pinahalipot na quarantine period enot nang minasakop sa mga persona na fully vaccinated na sa Pilipinas. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na sa mga nakaresibi na nin full vaccination sa lawas kang Pilipinas kinakaipuan na darakan mga ini ang opisyal na dokumento na nagsasabi na sinda na bakunahan na. Sa sinabi na ang mga dokumentos kinakaipuan na ma-validate kan Philippine Overseas Labor Officer as yung dapat magpresentar man in International Certificate of Vaccination. Nagtutuburan sarong infectious disease expert na ang kakulangan sa supply ng COVID-19 vaccine ang kausa kun nga invest na herd immunity, population protection ang target makamit kan gobyerno kontra sa COVID-19. Sigon kay Dr. Aron Jean Solante, miyembro kan Vaccine Experts Panel, ang pag-abot sa population protection ang pinaka-epektibong paagi para magamit ang gabos na available vaccine doses. Sinabi niya nga nasa 70 sa 80% kan populasyon ang kaipuhan mabakunahan kung kaipuhan maabot ang herd immunity. Kaipuhan ni prioridad sa pagbakuna ang mga health workers, senior citizens, as in persons with comorbidities para day magsuupay nin mga pasyente at mga ospital. Piring man, siniguro ni Solante na mantinido pa man giraray na target kan gobyerno na maabot ang herd immunity. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na 9 bilyones pesos para sa bagong gabdang kan special risk allowance para sa mga health workers na nasa frontera kontra sa COVID-19 ipinaluwas na sa mga regional offices kan Department of Budget and Management. Tayo sinabi ng Department of Health nagpolos na nin fundo sa parehong aldaw, ng DBM nagpolos man nin Special Allotment Release Order o SARO para sa parehong kantidad kada kaaging simana. Idinugang pa man niya na ang gustong sabihin kini na marasibi na kan mga healthcare workers ang sanang benepisyo tanganing da magpaso ang kwarta na itatao sa inda. Kinabi kan DBM na ang mga kwalipikadong public as in private health workers pwedeng makalaom nin bayad sa special risk allowance na dai maglampas ngunya na aldaw base sa Administrative Order number 42. Pinauwanin doon kan Department of Health o DOH na dai pa nagbabalik sa pre-surge level ang National Capital Region o NCR apisar kan padagos na pagbaba kan daily COVID-19 cases. Sigon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang daily COVID-19 infection sa Metro Manila mantinido sa sobra 600. Harayo ini sa pre-surge level nasa sobra 300 na kaso sa nakadaal daw. Sinabi ni Vergere na fragile pa man giraray ang sitwasyon sa NCR kaya day pwedeng magpabaya asin magkampante. Mientras na nahihiling kan DOH na nagpapadagos na vaccinations sa rason kung ngata nagbabaan kasos sa Metro Manila. Nahulog ang Pilipinas sa ikaduwa sa hudyan o kapurit sa global ranking na minasukol sa triumpo kan 53 na mga darakulang ekonomiya sa pagkurtar kan COVID-19 pandemic na may dakulang epekto sa syudad asin ekonomiya. Talindong kan COVID resilience ranking na magtaon in puntos sa 53 na mga nasyon, ang Pilipinas nasa ika-52 kan Hunyo na iguaning gradong 45.3 na nakaabante siya na sa Argentina na may 37. Anangenot iyo ang Estados Unidos na may resilience score na 76. Sunod ang New Zealand 73.7. Ikatulo ang Switzerland na may 72.9. Israel 72.9. Asin France 72.8. Kasabay sa top 10 ang Spain 72. Australia 70. China 69.9. United Kingdom 68.7. Asin South Korea 68.6. Inanunsyo kan Gamaleya Research Institute of Russia ng Sputnik 5 vaccine, 90% na epektibo kontra sa nakakaulakit na Delta variant kan COVID-19. Sinabi ni Denis Logonov, Deputy Director kan Gamaleya, na ang datos pinagbasehan sa digital medical as in vaccine records. Para man kay Alexander Ginsberg, Director kan Gamaleya, na dakol na nasyon sa kinaaban na alarma sa patakot kan Delta variant. Napag-araman ng 92% na epektibo ang Russian vaccine kontra sa original strain kan coronavirus.
Miyaras tanto iba pang detalles kan Bareta sa lado nasyonal. Tanganing mapundunaan amay na pagkakampanya da pinapasuportahan ni COMELEC spokesman James Jimenez ang mga nagsusuhay sa mga regulasyones may kinaraman sa eleksyon. Sa sinabi na day dapat pagbutuhan sa pagsasabi na day dapat magtawan ng premyo ang may salang ugali. Idinugang pa man niya na dapat na siguro na pilion ang mga daing nagsusuhay sa regulasyon bago man magpuon ang karawat. Sinabi ni Jimenez na siguraduhon na ipasunod ang parehong regulasyon kung gusto o dai ang kandidato. Kasabay man sa pangapudan kini ang National Movement for Free Election o NAMFREL as in Legal Network for Truthful Election o LENTE. Pinatanidan kan Department of the Interior and Local Government o DALG ang mga lokal na gobyerno kontra sa mga individual na nag-ofrecer ng tabang para magkaigwanin access sa pigsasabing 13 billion pesos katrokis kan pabor o bayad. Sinabi ni DALG Secretary Eduardo Anyo na nakareceive siya ng mga report hali sa regional as in field offices na ang mga manulokong ini nagsasabi na igwasindang access sa pigapod na Government Support Fund Financial Assistance to Local Government Units o LGSF-FALGU. Dahil ang digdi, hinagad ni DALG Secretary Eduardo Anyo sa mga lokal na gobyerno na maging mapagmatsyag as na maging maingat laban sa mga manulokong ini na nagigibo ng illegal na transaksyon para mapakiarman ng pondo. Pagiramdam ni Anyo sa mga LGU na solamente nga sa mga regional offices na ang Department of Budget and Management makikipagkoordinar kung kinakaipuan ang nasabing pondo asin dahil makipagtransaksyon sa mas kisiisay na nagsisirbing third-party entity. Yan mga tugang na detalles kay mga Bareta ngunyan para sa Agadigdi sa Radio DZGB. Sa pag-aaral kan mga pag-iriba, ani tutanya sa lado teknikal, kami po ang naggatod kan Bareta. Ako po si Francia may Borras. Ako ma po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kung sino pagantabay. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic